Wonderful, wonderful, wonderful. Isn't Jesus my Lord wonderful? I can see, you can hear, is He God and in God's will. Isn't Jesus my Lord wonderful? Glory, a obre, a obre, a obre, Tanaka, Yesu, a obre. Amen. Khai le phatna la i sak khit tak ciangin ah tuna tangthu genna hun hi ding hi. Tuni i zak ding tangthu zong zak nuam mahmah ahih ciang hoihtak na ngaihsak un ci-in hong gen nuam ing. Tuni i zak ding tangthu thulu pen bang hiam cih leh miphak lite'n an mu cih thulu hi. Lai Siangtho mun hong zui uh maw, Lai Siangtho mun. A hoih le, a hoih le, a bukim, a bukim, letsong peuhmah, letsong peuhmah, tunglam pan hi. Tunglam pan hi. A hoih le, a hoih le, a bukim, a bukim, letsong peuhmah, letsong peuhmah, tunglam pan hi. Tunglam pan hi. James a lian 1, James a lian 1, a neu 17. A neu 17. No na gil uh a kial mahmah ngei na. Gil kial ciang koici om nei ua? Gil kial mahmah. Ah, tha hong zaw, i heh hong suak mate. Gil kial mahmah hi mawk ei ve. Tuni in ah i tangthu gen ding zong a gil kial mahmahte thu zong kihel hi cih gen nuam hang ei. Nidang lai in ah Israel mite le Syria te pen amau kigam veng uh hi napi in ah ki-it ngei lo uh hi, kilawmtat thei ngei lo uh hi, kitawngtawng uh hi. Ni khat ni ciangin ah Syria te kumpipa in zong hih Israel mite pen amau i omna a khuapi uh Samaria pen a um cih ding a galkapte sawl hi. A galkapte zong pai in ah tua a kulhpi uh, mataw Samaria kulhpi um ci-in ah tua kulhpi sunga, khuapi sunga omte pen koimah a paikhia thei lo dinga koih hi. Hi amau ngaihsutna bang hiam cih leh hih kulhpi dihtak um cih peuh leh amau koimah pai thei lo ding, a nek ding uh bei ding, a tawpna ciang amau pen hong ki-ap ding cih amau i lametna hi. Tua zah khat in ah Israel mite zong kulhpi sunga om, khuapi sunga omte pen a nek ding uh hong beibei ta, mataw, hong beibei ta, a lung uh kia semsem tawpna cianga a nek ding uh om nawn lo ciang a neih bangbang uh tawh mate, kham mai zongin, suang manpha ahi zongin, a neih bangbangte tawh a nek ding uh te uh hong lei ta uh hi. A tawpna penpen ah a lipkhap huai penpen bang hiam cih leh misisate i a sa nangawn hong ne uh hi. Ni khat kumpipa pen a kulh tungah a pai a leh numei khat, "Kumpipa aw, hong hehpih in, kumpipa aw, hong huh in," ci-in a awng e. Tua ciang kumpipa in bang ci hiam cih leh, "Ken nek ding an la nei lo, lenggah zu la nei lo hi a, koi bang hong huh thei ding ka hiam? Bang hiam na haksatna?" ci-in a dot tak ciangin ah tua numeinu in bang ci hiam cih leh, "Kumpipa aw, nek ding om lo lua ahih ciangin ah ka lawmte, hiah numeinu tawh, hih numeinu tawh ka kikum uh hi. Tuni in ah kei ka tapa go in ah a sa ne ni, zing ciang nang tapa ne ni ci-in ah ka kikum uh hi. Ahi hangin kei tapa ka nek khit ciang a zing ciangin ah aman a tapa pen sel hi," ci. Hih thu hong gen ta. Amau i buaina pen hong gen ciang kumpipa na sa lua ciang kumpipa in ah puan hampi silh maw, puan hampi silh in ah tua dan a om hi ci. Tua cianga puan hampi silh, itpi puante maw, itpi puan hampite silh a cih tak ciang amau pen bang ci hiam cih leh a lungsim kitamkham na te kisik kik a zong na tua bangin ah a lungsim na a sak mahmah a kitamkhamna a lahna hi. Tua leh kumpipa pen Tua bangin ah a gam sungah haksatna om i ciang a lunggim mahmah. Tua mah hun lai, tua mah kum tampi lai in ah tua dan khat piang ngei hi ci. Kum thum le lang sung pen guah zu lo ahih ciangin ah kumpi, Israel kumpipa khat in ah Elijah pen mawhsak hi ci. Tun hih kumpipa in zong bang ci hiam cih leh, hih thupiang khempeuh pen, hih thupiang khempeuh pen ci, hua kamsangpa Elisha hang hi ci-in ah kamsangpa mawhsak hi ci. Tua ciangin hih kamsangpa pen thah ding hi ci-a gen ta hi ci maw. Tua dan a gen ta hi-in ah, bang hanga, bang hanga tua bangin ah piang hiam, ama hang hi ci, a taktak a pen amau Israel mite Pasian thu mang lo, Pasian thukhamte, Pasian thupiakte zui lo ahih ciangin ah hih bangah a piang ahih leh pen amau phawk kha lo maw. Tua hi ciang dawimangpa in amaute a mit uh nialsak ahih ciang amau pen khua mu thei lo, thuman mu thei lo. Hih bangin a tuah khak hangin kisik kik thei lo hi zen hi. Tua leh ni khat ni ciangin ah Elisha in pen Israel makaite tawh ama inn ah kitukhawm in ah thu kikum uh hi. Thu a kikup laitakin ah Pasian hong hopih hi ci maw, Elisha. Pasian kei hong hopih hi ci. Tua leh a den ciangin ah bang ci hiam cih leh, a sawt lo in ah kamtai khat hong pai ding hi. Kumpipa zong pai ding hi. Tua kamtaipa pen kumpipa sawl hi ding a, kei hong thatsak ding hi. Tua ciang kongkhak hoih taka khak un la lutsak kei un ci. Tua ciang Pasian hong gen khin zo hi ci leuleu. Pasian hong gen khin zo hi ci-in ah bang gen hiam cih leh, zing ciang mahmah in ah hih sunga om mi khempeuhte a nek ding an a kicing in ah om ding hi ci. Tua cianga maw, i kumpipa i a nuai-a ulian khat in ah, tua bang pen piang ngei kenteh, piang thei kenteh, vantung pan Pasian in ah mawh hong khiat phial zong a nek ding pia zong piang thei ngei kenteh ci-a gen hi ci. Tua leh Elisha in bang ci hiam cih leh, tua pa kiangah, nang na mu ding a, Pasian kamciamte na mu ding a, ahi hangin ah nang na ne kha kei ding hi ci-a gen hi. Ahi hang Elisha in tua pa pen tai lo, zong mawhsak beek lo hi. Tua leh Pasian in ah hih mite nek ding an piak ding kamciam leh koi bangin Pasian pia ta maw? Ngaihsut huai hi maw? Koi bangah pia ding hiam? Na ngai lai vo. In tua hun laitakin ah ci, kongpi ci-in amau a kulh kongpi maw, kulh kongpi a pua lamah kua om hiam cih leh miphakte om hi. Miphakte pen amau khuapi sungah kilutsak lo hi ven maw. Miphak lite kiho e. Miphak lite thu kikum in ah, amau teng kituahkhawm thu kikum in ah, khua sungah lut leng la kial tung in ah i nek ding om lo ding, ei si ding. Hih takah om leng la ei tun a gilkial lo ta, ei zong si ta ding. Tua sangin ah Syria galkapte kiang pai in ah kipumpiak ni. Amau hong hehpih in ah an hong piak leh i ne thei ding a, hong hehpih lo in ah hong thah leh lah ei a si veve ding hi hang a, va pai ni ci-a khentatna nei uh hi ci. Tua leh aw leh ci-in amau teng thu kim in ah, ei hang a pai ding hun pen hih dan a suntang nuai-a pai leh Israel mite in, aw, hua miphak teng in ah a galte tawh lam, a galte lam a pang a ve maw ci kha leh ci-in amau pen khuamial khit ngak e. Khuamial deuh ciangin ah kithawi in ah pai uh hi. Pai in ah a pai tak vua leh maw, lamdang lua a pai vua leh bang ci hiam cih a pai vua leh, hua takah a galte mu nawn lo ve, na om nawn kiuhkeuh lo. Tua cianga a galte koi om hiam cih a pai vua leh kuamah mu kha nawn lo. In amau buk khat a lut in, tua buk a lut vua leh a nek ding an tampi na om, an bek hi lo maw, an bek hi lo, kham khawng, ngun khawng, puansilh khawng, in ah puan khawng tampi tak mu hi. Tua ciang amau zong lungdam lua in ah, tua tak aw ci lamdang si e ci-in ah an khawng nen tua bangah om e. In hunte zangin a nuamsa mahmah hi ci. Tua ciang amau a phawk loh khat om hi maw, a phawk loh khat om hi. Tua ciangah thu khat ngaihsut kik bang ci hiam cih leh, aw, ei teng hih takah i om sangin ah kileh kik in ah khua sunga gilkial dangtakte kiang gen leng e ci. Tua leh amau zong hong kileh kik in ah, an nek kik ciang kileh kik in ah, tua ciangah kongkhak a lutna kongcingte kiang gen in ah, kongcingte kiangah, hua takah Syria te kiangah, Syria galte kuamah om nawn lo, nek ding an tampi om hi a cih ciangah, kongcingte zong amau hong pai in ah, amau khua a zanpi mah maw, zingsang khuavak ngak lo a zanpi mah pai hi ci. Tua ciang amau kumpipa kiang gen leuleu. Kumpipa kiang gen leh kumpipa in bang ci hiam cih leh, amah pen a lum khin a nitak a lum khin ta maw, amah hong tho kik panin ah kumpipa in bang ci hiam cih leh, aw, tua galte pen amau hong khem hi kha ding hi. amau pen tua dan a koih dingin ah, ei va pai leng amau gam sung pan hong delh kik dingin ah, tua ciangin ah eite hong thatlum ding hi ci a ngaihsun hi ci. En ahi hanga mi khat in bang ci hiam cih leh, tua leh i galte om nawn lo ahih leh va pai leng hi lo diam, an nek ding tampi tak om ding ahih leh pai ding, pai leng hi lo diam ci hi. Tua ciang amau zong bang ci hiam cih leh, sakol hena sakolte tawh lenggolpi kaisak, lenggolpi nih kaisak in tua ciang a mi pawlkhatte va zui va pai takpi uh e, a zan a zan a pai maw. A pai tak ciang kuamah om lo takpi, a galte a neihsa tek uh nusia ziahziah in ah, a kuamah om lo i ciangah tua takah amau tua takah nek theih ding tampi tak om, tua takah ne in ah amaute hong ciah kik uh hi ci. Amaute tua dan a hong ciah kik uh. A zanzan a zingsang mah in ah, zingtung mah in ah, khuavak mah in amaute hong tum kik uh hi. A zing ciangin ah, zing ciang hih thu teng khempeuh hong than tak ciangin ah, khua sungah gilkial tampite pen, aw, a takah galte Syria-te giahphual ah an la dingah hong pai ta. Tua hun laitakin kumpipa in ah a uliante khat kong va cing o ci a sawl hi ci. Tua kong cing o a cihpa pen a zan ni a Elisha in ah, zing ciangin ah hih takah an nek ding kicingin om ding hi a cih tak ciangin ah, tua dan piang ngei kente ci a zahpihpa e. Tua pa kong cing a om ta, tua ciangah khuasung mite kikaikhawm ta, hong tam ta, hong tam semsem, tam semsem in ah amau pen kisawn ngeingai, a gil uh kial lua ciang maw, kisawn ngeingai in ah kongkhakpi pan maw, ka kisawn tua ciangah tua pa pen tuk e. Tuk e. Tua pa pen tuk e, tua ciang amau tua tungah sikgawp, sikgawp mang tua tua ciang tua pa pen si. Si in ah aman pen bang ci hiam cih leh, Pasian gensa bangin maw, nang na mu dingah na nekha kei ding hi a cih mah bangin ah tua pa nekha lo in amah si hi. Tua hi in ah kialpi pen hong bei ta hi. Bang hang hiam cih leh a nek ding tampi tak nei bek tham lo in amau pen pualam ah pusuak thei ta ciang kialpi hong bei ta in ah, hih kumpipa a sih khit tak ciangin ah Israel gam a uk, Israel-te saklam kumpi, mate saklam kumpi gam a uk kumpi a dang tampi hong om to lai hi. In amaute pen Pasian thu mang lo ahih manin ah Satan in ah amaute pen thukhante zuisak lo in ah, Pasian thupiakte zuisak lo in ah, amaute amau ut bangin ah gamtasak hi. In Satan khutnuai ah amaute om uh hi. Amaute damdam in ah Pasian tawh kigamla semsem, gamla semsem, tawpna ciang Pasian i gen thute amaute in za thei nawn lo uh hi. Elisha kamsangpa pen ahih leh amah pen teek semsem ta hi ci. A kum tam semsem ta, teek semsem ta hi ciangin ah ci. Tua ciangah Pasian in ah Elijah bangin ah Elisha pen meikuang leng tawh a la to hiam? La to maw, la to lo? La to lo, mate. A lak to loh hangin ah, mataw, Pasian amah tawh omkhawm in, amah tungtawn Pasian na lamdang tampi tak bawl hi. In amah pen a sih ma in ah natna tampi tak vei hi ci, a pumpi tung natna tampi tak vei in ah, ahi hangin amah pen phun lo hi. Pasian a dingin ah na ka sep theih pen ka lungkim mahmah hi ci, amah pen lungdam veve hi. Tangthu a tawpna tangthu thupiang khat mah tawh hong khop kik hi. In tua pen bang hiam cih leh a lian 8na sungah, Kumpite nihna a lian 8na sungah kimu thei hi. Israel-te gam sungah kialpi a dang khat hong tung kik in ah, tua hong tun tak ciangin ah Elisha in ah Shunem numei, mataw, Shunem numei kiangah hun khat lai-a a tapa si in ah a thawhsak kik ahi ve. Tua kiangah, ei, tu-in ah va pai inla, hua takah Filistia-te gamah kum 7 sung va bel. Bang hang hiam cih leh hih takah kum 7 sung kialpi tung ding hi ci. Tua numeinu zong hua tak va pai. In tua tak gam va bel in ah tua dan va om hi. Tua leh kumpipa in ah ni khat ni ciangin ah Elisha i nasempa maw, Elisha i nasempa a min bang hiam cih leh Gehazi a kici nasempa hi. Gehazi pen sam in ah, Gehazi aw, ka kumpi in ah hong pai in ci in ah, kumpi in ah sam in ah bang ci hiam cih leh, Elisha tungtawnin Pasian in a bawlna lamdangte hong gen in, tua tangthute ka za nuam hi ci. Ciangah Gehazi in gen in ah, Elisha tungtawn a Pasian bawlna lamdangte a banban a gen, tuni i gen thute zong gen, nidang a a tuahkhak thute, Elijah tawh kithuah lai-a mate, in tua khit teh amau kamsangsangte a paina thute ahi zongin Pasian na lamdang a bawlna thu tampi tak gen hi. Tua a gen laitakin ah dena numeinu hong pai e. Numeinu hong pai in ah, tua ciangah numeinu hong pai tak ciangah, oh, hua numeinu zong kihel e, hua numeinu pen Elisha in a tapa a si ding, a si khin kim lai a thawhsak kik hi mawk in ah, ama kiang dong lecin a thei ding hi ci. Tua ciangah kumpipa in tua numeinu kiangah, hong pai o ci. Numeinu hong pai in ah, nang bang ut na hiam? A thu dong maw. In tua khit teh dena thupiang teng pen a man mah hiam dong in ah, tua teng khempeuh man teci pang in, tua khit tak ciangin ah, na kisap bang hiam? Mate, kei hua ta gambel a kum 7 om ing, tun ciah kik hi ta, leitang kisam ing a cih ciangin ah, kumpipa in amah kitangsap leitangte vaihawmsak hi ci hi. I tangthu gen ding pen tua teng hi maw. In Pasian, i Pasian pen na khempeuh a hih thei. In i up ngam zahzah na a sem Pasian hi. A piang thei lo ding munte nangawn zong a pia thei Pasian hi. Tua ciang tuni ah i dotna, dawnna hi sang in a tawpna maw. In tuni a i tangthu genna sungah mite pen a dangkeu mahmah hi ci, man maw man lo? A dangkeu maw, a gilkial, gen zo vo. Gilkial. He, a gilkial hi zaw hi, mate. Tute tua gilkialte a vak dingin Pasian in ah mi li sawl hi ci, tua mi li, mi lite pen koi bang mite ci ta? Phak mite. He, phak natna a neite, khuasung pana kihawlkhiate, khuasunga mun a ngah zo lote, tuate pen Pasian in zang in ah, maw, amaute tungtawn in ah zang in ah, Pasian in ah a nek ding uhte vaihawmsak hi. Amah a um a muang mite ading kitangsapnate hong sik hi. Tuni nang le kei zong bang kisam hiam? I kisapnate Topa kiang gen lehang, i Topa pen a nungta Pasian hi a, hua hun lai-a Israel mite a makaih, amaute thupha a pia, gal a zosak, amaute an a kisap ciang an a vak Pasian in tuni nang le kei zong hong vak ding hi. Nang le kei hong sik ding hi. Tua khit ciangin ah Elisha nuntakna zong pen bang hiam cih leh, haksatna tampi tak phukha maw, tuamtuam mah kigensiatna zong phukha. Tua khit ciangin amah pen dam lo in ah a tekkuan a sih ma in ah sawtpi tak ci-in ah, ahi zong Pasian tung amah phun tuan lo hi. Pasian na a sep khak mah lungdam kipak zaw hi. Tua ciang eite zong i sep theihna munte Pasian na i sep dante phun lo ding, thumang ding, citakin na sem lehang, Topa in ah eite tungtawn in ah Elisha a zat bangin ah, aman na lamdang tampi tak hong bawl thei ding hi cih tua teng tangthu genna hi sak ni. A za ngai khempeuh Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Amen.